Horasma dihita saluhuna. Adorang sota mulai partang yang ngata di bagasan bornginon, martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Tapuji matuhata maredehita marhita-hita buka di nomor 24 ayat sada dot ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia. Amen. Kristus manaun na porsuk humokop hamu, tumadik kontirua di hamu, asa di huton hamu bogas nipatna, dang adong dosa diulai bana, dang jupang akal di bagasan pamanganna, dang mangisahi ibana di nahona Isak, dang mangasupi di mana na porsuk, alai di pasahat do tu panguhum sitigor rohai. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang para siroha na sumurung. Nama dok mauleate mahami tuho sian nasa rohanami. Asa ala dilehon ho anak mo nasa sadai tuha matean homokopami. Asa unang mago na porsea di ibana. Alai asa hangeluan nasa leleng neleleng na dinasida. Tata mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabe habadia ondot hati gora dihami. Sesai sama dosa nami salhut. Ala ni pelean na sundenggan. Na pinilhon nai humokopami. Sepayeleng mapinggolmu tutang yang nami. Jala asi maruham dihami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita saya buka di nomor 152 ayat sada.
ditakup aka soldadu dohot iduk nasidaro di akan aposoni Jahudi ma Jesus jala diihoti. Jadi ditogihom maibana jumolo tu si Hanas. Ima si matuani si Kayapas. Si tuani malim di nasa tauni. Ima si Kayapas nang madok tu aka Jahudi. Dengganado mata sahalak humoko bangso. Alai dihito si Simon Petrus do si senda sadanari ma Jesus. Namar sitadado si senda sadai dohot si tuani malimi. Jadi bongot maibana rap dohot Jesus tu alaman ni malimi. Alai di suku si tuani malimi ma Jesus taringo tu aka si siana dohot taringo tu podanai. Jadi dia lu si Jesus ma ibana nin nama. Patar dohataki dihatoropan. Natotong duau mengajari nasai laon di bagasan perguruan nang di bagas jorope perpunguan ni salhut halak Jahudi dang adong manangaha huhatahon marsibuni buasa au disukuko nasida nang ubege hataki ima sukun ai diboto nasida do nahu hatahoni dung didok Jesus songoni di pastap sada opas na jongjong di sima ibana hut madidok songoni pangalusim tu situani malimi dungi nina Jesus ma mangalusi ibana ia nahurang nahudok hajong jokon nahurang alai anggo nahonado buasa pasta pemuau mari kita sebuke nomor pesada ayat 2. Asa disuruh si Hanas ma ibana naong tinali itu si tuani malim si Kayapas disido marpungu akka si boto surat dohot si tuani natorop alai saya mangikut do si Petrus madau-dau sahat rodi alaman ni si tuani malim laus bongot ma ibana tu bagasan lau hudul tu sirap dohot akka nabo nida ibangna alai anggo si tuani malim rodi sadok rabok godangi mengalului panidangion gap dopak Jesus natuk mabahen ibana marutak kosa alai parpudi Roma 2 halak nin nama didok halakon tarbahen audo mengalohai joro ni debata jala pajongjok nai sumuang di bagasan toluari dung hehe masih tuani malimi madok tu ibana dang alu sammu nahiyati dakon nasida do pakho alai sai homdo anggo Jesus dungi dipakulingi si tuani malimima ibana ninna kupatulun mahotu debata si parngolui asa dipabuah hotu hami manang natutuho Kristus anak ni debata dungi didok Jesus matu ibana songon nani dok mi matutu alai hudok matuhamu ola nion ma idau muna anak ni jolmai hudul disiamun ni hagugun jala rodi atas obu ni langit gabe diribakun situani malim ma pakaian nama dok nama ngaleai debatado ibana pola lulua dope sitidangi dungi dibege hamuma pangaleanai behado rohamuna dungi nin nasida ma mangalusi maruta kosa ma ibana jadi ditijuri nasida ma bohina nadeba manopuk nadeba mangalisingi huhut madok surirangi hami Kristus isedo nama munuho
Mari deita sabuke de nomor 70 ayat 3. Alai na hudul do anggo si Petrus dialamani, jadi didapotton sada parupuan maibana maddok. Doho dongan ni Jesus nasian Galileai, alai di porso si Petrus do, di dokma. Dang adong huboto, jaladang huatusi na ni dokmi. Laos ruar maibana tu alaman jolo-jolo, jala martahua mamanuk. Alai marnidai ibana, diulahi na poso boru-borui mamadok tu akkana jongjong disi. Oddo sada sian nasida, alai mamorsomu sedo anggo ibana. Jadi dung satok kinari didokon akkana jongjong disi mamuse madok si Petrus. Atehe, tongod dodongan nasida doho, ay halak Galilea doho. Gabe dipukka si Petrus mama buburahod dirina, huhut manolon-nolon didokma. Dang hutadda jol mana didok munai, dungi mamitor martahua mamanu padua halihon. Jadi dingok si Petrus mana nidok ni Jesus tuibana, tulu hali suada honon muau, adorak so martahua manuk padua halihon. Jadi marningoti tumatangis maibana. Mari deita sabuke de nomor 206 ayat 5. Jadi dung diida si Judas Iskariot parjehei nanengona nama Jesus disolsoli ma rohana dipaulak mana 30 rupiah itu akasi tuani malim doho tu si tuani bangsoi nin nama salah doau hujeheho do hape na somar pipot alai didot nasi dama dang rodi hami hodo nasari disi. Jadi ditipal homa peraki itu bagas joroi lau sumurut siani lau manikot alai dibuat situani malimi mahepengi nin nama dang jadi padomuani tu artani joro aitu horni mudar doi. Jadi mardosni roha manasida manur hosta tu ladang ni padehudon bahen parbadan ni halat dagang alani i uban margoari ladang mudar rodi sadarion ima sahana martua do akan atu mangion hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mari deita saya buka di nomor 192 ayat 2 dot ayat 3. Au tu nadang
sadama rohata martang yang mahita. Guk puji-pujian ma diho ali Tuhan debata amanami di bagasan Kristus Tuhan nami nang to di porbadia na manggonggom ngulu nami na mangalehon haguguon dohot hahipason dihami dinasa darion mulia tema Tuhan disude dengan dibasam na mangalehon dihami lasni roha mangulahon aka ulon nami dinasa darion pasu-pasu mai bahen sangap di guarmu jala lasni roha dihami nang dihumaliang nami Tuhan disudiaka dengan dibasami nang hupatau hami dihanguluan nami tarlumobi dibornginon dipaluaso hami marpungu marsadani roha dinamad dohoti pertanyaan pasion mulai sian wek sada rodi 12 pasu-pasu ma sude ruas ni huriam Tuhan asa sude na hupar hulku kami di tonga-tonga ni hanguluanon kudang ni aka tantangan-tantangan wadupi hami jod olodo hami madabu di bagasan dosa jod hami Tuhan madabu di bagasan pandeleon atong urupi mahami marhite todim nabadiai asa tau si parmona kami jala marsangap kuarmu di hanguluan nami ali Tuhan sude ruas ni huriam apala di tikion manang di diape nasida mangulaon aka ulaonna aka parkarjuanna saya homana maramoti nasida Tuhan asa bui nasida toktong laho maka tidak kuariari di nguluna jala bui nasida mangulahon tiado lomoni roham ali Tuhan di tangyang pangodianon marlepit tangi kami saluhutna di bagasan serap ni rohanami tu adupanmu nabadiai naing hupasat hami ma tarlumobi aka dongan nami na di bagasan aka persahiton amang sintua nenggolan sian wek sada amang hahuta galung sian wek 2 manat Irianto hutasoid wek 2 nyonya S Manulang borhuta galung wek 2 amang TF Sagala sian wek 2 amang J Silaban sian wek 3 inanami CST MM boru hutapea sian wek 5 Elsa boru Pak Pahan sian wek sia amang DP Sinaga sian wek 10 nyonya sian Turi boru gultom wek 10 jala godang nari depena sidana sohu guari hami Tuhan di jabu manang di rumah sakit penasida Tuhan asih roham sai homana mandauni nasida Tuhan lehon ma hai pason hamalumon marhite aka obat na pinasa ni aka tim dokter songoni nang aka sipanganon sinumon nasida manang na vitamin aka suplemen na boy mendukung di kesehatan nasida Tuhan pakai mai asa boy nasida marlas roha jala boy nasida manguduti aka ulaun nasida Tuhan ticuloon songon ina songon ama songon anak nasida nong diapehoko tugas do tanggung jawab nasida Tuhan asa marsitei toktong nasida mangasahoko lehon ma kesempatan di nasida asa bui nasida marlas ni roha sangoni nang aka ruas ni huriam mulai sen aka name met rodi matua tuhodo pasaton nami asiroham dia kaya nakon nami na tongon di bagasan pendidikan sai homa Tuhan apa tuluson saluhutna
asa di arina boy nasida menyelesaikan dohok denggan jala boy melanjutkan dinalaho mangalui aka parkarejuan sangoni nang mangalui sirokap ni todina pasdorohanami Tuhan hodo na pasauton asa taruli akayan akon nami disudiakan denggan di basam tarumu bima dina menghadapi aka tantangan-tantangan apalah di tikion di perkembangan teknologi sai gonggomi ma tordi nasida pikiran nasida Tuhan asa unang tarela-ela nasida jala unang nasida terpengaruh di aka pengaruh-pengaruh negatif sai tordi ma Tuhan namang gonggomi nasida terlu mo binang di aka narkoba dohot aka pengaruh na asing na boi merusak kehidupan nasida masa depan nasida lehon ma todim salam Tuhan tuakana toras asa margogo hami saluhutna pature-ture dohot na mangalehon akana denggan tarlumomi pangajarion dohot poda na siakoi Tuhan asa margogo aka yana konami menghadapi aka tantangan nuengon pasdorohanami Tuhan songon natua-tuana songon natorasna laho pasahaton akana denggan di pagasan lomoni roham kabe anakna biar midaho manasida jala anakna bui si bangga honon ale Tuhan songoninang akana tua-tuanami akalansia manang didiape nasida sai homa namang lehon hiras ni roha pamatang nang todi nasida tuhodo pasaton nami asa margogo nasida Tuhan jala boy nasida marlas ni roha di sudi aka ari-ari nanay ngalohonom mudupe nang sudi aka paparan nasida manang didiape sai homa nama masu-masu asa marhitei boy nasida Tuhan toktong mangasahoko di hanguluan nasida margogo nasida molotung pe di pagasan kaparsahiton sai homana pamalupon pahiras rohana nasida Tuhan manatap disudi aka denggan di basam jala pargogo nasida paingot nasida di surgo hasonangan nanaing para dehonmu tusudi akan naporsea diho unang nasida paluas di elelasi bolisi parkukui jala patinggil mata nang si parion partodion nasida toktong mangasahoko Tuhan di hanguluan nasida songoni nang aka program-program huriam Tuhan nanang si patu paun nami tarlumo bima dinamar ningot hami laho parningotan namuding tarlumo bidi hamamatemi di Jumat Agung naneng roon Tuhan dohot pasca di sude huriam-huriam na adong di Portibion asa rap taruli hami jala marlas ni roha laho merayakani marningot hami di sudiaka denggan di basam Tuhan na manubus dosa nami na gudangi asa kama hami macalo hanguluan na manoktong na pinarademi di hanguluan nami pada uma aka mara pada uma aka tahini parjahat asa sudi aka prayanani bui mar dalan dohok denggan nang songoni aka program-program nanang sipatu paun di huriam sai homa Tuhan nama masu-masuhoni asa saluhukna reta jala bahen sangap di kuarmu pasu-pasu disudi aka ruas ni huriam disudi aka pelayanan nami pasu-pasu ma tarlumubi ama nami pendeta resot na manguluhon HKBP Cibuburon nang sudi hami aka dongana na posom parhalado asa satahi sauluan marsadani roha hami Tuhan lahu patuluson ulonmu di tengah-tengah ni huriamon nang di Portibion asa martabata bakana porsea diho jala marlas ni roha sudi ruas ni huriam tabaya kagacang nyumur tabaya kapacamotan pasu-pasu aka keluarga lau saluhna ulon nami nama ragami asa
pahen pasu-pasu nang di lingkungan nami saluhuna. Atong Tuhan di bodarion upasat hamima pamata nang to dinami tuho tarlumo bima dinama nangihon hatam hami pargugui hami Tuhan patinggil si parion partodion nami asa igabe bohal nami laho mangulahon aka ulon nami tu joloon jala homa namane sasalu nakadosa nami i asa tong hami mamuji pasangapon guar muna badiai atong hupuji hami maho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami mulia tema rohanami diho. Amin. Mari kita sebuke di nomor 22 ayat 1 2 ayat 2. Saya pelotat. Tabasada maruhatta. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong di rohani di bata ama. Imam mangaramu tihamu saluhuna. Amin. Berita nauli dihita di minggu-minggu Pasion tersurat di Yohanes 12 mula dison Yohanes 20 alai Yohanes 12 ayat 12 ro di 16. Hujaha songroma na tersurat Yohanes 12 ayat 12. Dungi torang niarinai dibege halak natorok ma ro tu pestai naneng Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma akka mare-mare lau manomonomu ibana huhu di jauh-jauhon hosianna pinasupasu manaro marhite goarni Tuhani Raja Israel. Dungi dapat Yesus mahalu disada ima dihuduli khobar tuna tersurat unak kumabiar burusion idama rajam donaro marsihudul di atas nihalude alai deng datu siak kasisian naihiani dukpe marsangak Yesus asa dingok nasida naung marhahona tuibana doha penatar surati rodi pabanan nasida tu ibana di sima sahana horas madihita saluhuna. Jadi dangadong ra hita jolmaon nalas rohana molo marsitaono. Pada umumnya ketika kita menghadapi masalah sekecil apapun masalah itu pasti do saya pitor boharo carana unang merliling-liling akka sitaononi. Sekecil apapun persoalan dangado kalak namarlas ni roh hadisi. Acugari misalnya marsugok majahudok periksa darah mahita periksa sama gula 400. Wih, mantap sekali bahasa mantap 400 penggulaku. Tidak mungkin. Ang nasong ni periksa darah
asam urat. Hore, lo kenapa hore? 10 pak puang asam urat tu. Taruh tohon namai. Dangaru kalak nalas rohana. Molorong akka si pikiran na. Apalagi na sakit gigi. Wow, udah pinong ngiri. Hore, sakit gigi saya. Dan mungkin. Ayo na marasahit nong ngiri. Doon sahit. Ayrong duhita rupani punguan. Seminggu mamatay dangro. Ala ni sakit gigi. Laru hita dulu. Dangarong rasa si manang pungan inara. Ala si ipon yang gota. Gabiroi madulu. Happy boy non masahit no macit ni hilala. Buasa mangadang boy. Ina. Makatai dang boy. Adong nuna mong kormodum. Mulu sakit gigi. Dangarong. Unang be mangan. Unang be makatai. Unang be modum. Harus membuat ribut. Nagas-gasaon. Jadi adong dosa ada aparat alidang di Indonesia. Kula nalani sakit gigi. Taktah di mana? Aywana mong narohana. Itebak imana magigini. Lausima permatena. Alani Cina. Jadi semuanya orang pingin supaya bebas dari persoalan-persoalan yang dihadapi. Odo na dihalas sonatorop, hola dibegina sida, ro nama Yesus. Terpuk tahun nak kaning ayat 12 hujaha. Dungi torang niarinay dibegi halak natorop naro tu pestai neneng Roma Yesus tu Jerusalem. Dibegi kanatorop naneng Roma Yesus tu Jerusalem. Sasitong na neng patupahon Paskah do nasida. Manaringoti si tahun nasida na malua sian penjajahan, sian penderitaan di tanah Mesir. Dibegi nasida ma Roma Yesus. HP peristiwa-peristiwa na nialaman nasida begitu beratnya. Sementara berita nasaha tu nasida, Yesus itu sudah menyembuhkan orang. Orang-orang sakit sudah disembuhkan. Bahkan orang mati pun sudah dibangkitkan. Alani dibikin nasida ma napa malupun namar sahiton napa hehehon jol mana mati ro tuinganan nasida marpungu. Wah, ini kesempatan yang luar biasa. Imalas ni rohana sida baru nama HP. Alanima menurut tapai hutihu di son adong ma tadok setidak-tidaknya dua hal respon nasida. Hosiana itu rinda nasida. Disikapi nasida, ditonga-tongani pergumulan nasida. Roma Yesus tu tonga-tongana. Hosiana. Sasitongna bodoh songon ada ungkapan sukacita alani penderitaan yang begitu berat. Paluhami. Kira-kira songoni marupani. Ada pahlawan datang. Alani suara nagugu dengan semangat. Paluhami. Songoni marupani respon nasida. Hosiana. Jala khobar tusi di pataridahon nasida mamuse responna merhite nama bain mare-mare. Menyambut kehadiran Yesus Kristus yang mereka anggap sumber keselamatan. Direspon nasida mai merhiti ungkapan suara merhiti pambainan ima mare-mare. Jadi bolobura tak terjemahkan saunari mare-mare ketika pimpinan-pimpinan tamu-tamu besar datang itu disambut mai Omara nandidok na karpet merai. Dakubotohya tabereng ketika presiden berkunjung ke satu negara, kalau turun di mana siya tanggai, itu karpet merah nama ijulunai itu orang ditanggai. Gambaran penghormatan menyambut seseorang
yang diagungkan. Tersongonima respon Nasida di samping ungkapan, demikian juga perilaku yang mereka tunjukkan. Di sada sisi dia tong Nasida roh Yesus si paluai melakukan perlawanan, memberantas kejahatan. Alai na dipatari dahu Yesus marhaludi do ibana. Haludi gambaran daripada hamenahun, ketenangan, kedamaian. Ida sama letabadikon biasanya orang yang pakai kuda itu kekuatan. Ala dison dang kuda dipakai. Alai halude song nataru menamparkan hademahun, ketenangan, kedamaian, kesejukan. Ido Nabi Nuh Jesusi tu Nasida. Jalaudo nadi paingo nang tuhi tapi ketika kita merasakan sesuatu keinginan untuk bebas, ala justru di situ kita perlu mengendalikan. Unang gabi emosi na meledak-ledak, ala justru menunjukkan bahwa si tahun ini menunjukkan ketenangan selalu. Benge terus memenangkan perkara-perkara, memenangkan persoalan-persoalan. Ido na di patari dahun Yesus marhite kehadiranna namar haludi. Jala na mangihut di tonga-tongani ketenangan Nabi Nuh Yesus marhite namar haludi mabukbut rohabiar, mengangkat dan membuang rasa takut. Ayat 15 unak komabiar. Unak komabiar. Jadi hati hai memang betul-betul penderitaan yang luar biasa mereka hadapi. Bukan hanya penderitaan karena persoalan dari diri mereka, tapi dari pemerintah itu sendiri luar biasa. Termasuk salah satu contoh belum di Kaisar Nero misalnya. Yaitu di pada masa Kaisar Nero mengerajai kekaisaran Romawi. Sengaja doi bakari mana sada luat. Dungi bakari mana luat itu suruh mana bakar. Lawai mana. Ale mersuguk nai di doi mana ma ula-ula ni halak Kristen di merantas. Tangkap. Molo Jupang pamate. Akasongunima ada diperhadapkan tunasida. Sorong diulan nasusuman tapi diperhadapkan penderitaan, bahkan akan fitnah-fitnah yang buat mereka sepertinya tidak berdaya dan dihantui rasa takut. Unak kamu mabiar. Jalalau sido nang tuhi tapi gudang duaka persoalan-persoalan yang diperhadapkan tuhita. Alai di samping ni ketenangan mengatasinya, kita juga perlu membuang rasa takut. Unak kamu mabiar. Ala diaha maguro nang pasu-pasu. Maguro nang pasu-pasu. Mulu selo rohabir di kita. Berkat itu bisa tidak sampai kepada kita. Ketika rasa takut menghantui. Jadi adong dosa ada berita songonon taringok tu rasa takut yang kehilangan sukacita yang sebenarnya suka itu milik dia. Jadi pas borngin songonon isuru padita ma naposo bulung tuja bunisa daina nababalu. Lau joho jojo nayanu inna rupani. Lau mana pusu bulungon tuja buni natai itu tuhi. Dangi buka. Setu tuhi dangi buka. Setu tuhi dangi buka. Sa gugu na. Balam gugu itu tu jawi lama biar. Inatai. Raksa binoto masa-masa sonari. Raksa binoto sena. Alam sa gugu na lama biar. Bazung na mula ma naposoy. Amang kayaknya enggak ada di rumah. Barang arong ijabu. Daw. Lasong ni na magugu na hugurdak. Dangarong namang gulmit. Dangarong manang natanda-tanda kehidupan sebagas. Jadi dangarong inangi jawin na. Okay lah.
berlalu masongoni. Hari minggu ni Jepang mak. Ay sedih nang na di area hai. Ay jabu. Ah masa di jabu. Ngamararu igur na posi jabu muna. Dang rong babuka. Ay ya bulawin na. Ah nang ngai gurda hidang rong ijabu hamunain na. Hape nak kaning na bebir di mana? Ay niata jo ay merhua romang. Sa sitong na nadong do tamu siya luar kota. Ipasaha mato hebeng 20 juta. Amang pandita nami tu dia mapasaha to mon molorong na nababalu le masih 20 juta. Hui ngok mamu na inanga rikot hebeng. Husuru mana posi tu jabu. Lama ngalap pamu asa jupak kamu doh nama orang nama ngalek kepengong. Hape ala soro hamuna. Bairo amat tema muse udah Pak pendeta cari lagi yang lain. Gabe hulu le hami mana ya nu. Jadi ini alakan nama si 20 juta suri. Oh lo ya. Dan ibagi amang indak gabe pandeta nama mesti salah ko. Oh nah doa mang gabe na. Ngai julu na berkati. Alirang sahat. Kenapa? Karena rasa takut itu kadang begitu luar biasa menghantui kita. Ujung namaku. Unak koma biar. Angku persoalan ni rodoi. Ale bohadu kita menyagapinya ketenangan dan membuang rasa takut. Ido na dipatudu marhiti turpokotu hita. Hal-hal yang membuat kita sering kehilangan. Kita terlalu memikirkan yang hal-hal yang kadang membuat kita menjadi tidak berdaya. Termasuk di ujung di turpuk tahun ay didok di si ayat 10 alai dang dia tusi akka sisyan nahiani duk pemarsanga Yesus asa dingo nasida. Dang dia tusi akka sisyani. 3 tahun Yesus bersama-sama dengan muridnya mengajar murid-muridnya. Dang dia tusi. Kenapa? Alai karak sepikiran dari mengatusi Yesus. Cara berpikir dia adalah cara berpikir logika saja. Hape dak songoni lubi tiboni langit tu tanon. Cara berpikir ni dia bata tu hita. Alai jut hita selalu mengandalkan pikiran logika kita. Ujung naga birang tatusi. Alanido tu hita saluhna di pertanyaan tadi bodarion. Nunga di patarida hon Jesusi bohadai manaro manopot. Pada intinya dia mau menyelamatkan dengan cara mengajari kita supaya menjalani hidup dengan ketenangan, membuang rasa takut. Jangan menonjolkan pikiran asal nang game manggo pangatusion. Allah justru tapai huti hukma perdalanan ni Tuhan Yesus. Sudi si tanoni dia dupi, dijalo, didalani, dijakon. Ujung nagabe malua maduhotita. Jalai matutu naing tapataridahon. Marhauduhon, majalo, majakon. Sudia kanamasa. Asa marhitei di palua Tuhan hita. Jan hagugutoni. Tuhan tama mamasu-masu hita. Martangyang mahita. Mau lihat tema Tuhan, marhite pertanyaan nami di bodarion, di pengot tohami. Asanaing matutu ukap rohanami, majalo majakon, sudia kanamasa na hubulus sami. Dodak kuat tu si hami pabainamu, gabi luang kami. Alai marhite hatam di tikyon. Lam takas huhilalahami huhati dakok kami dengan dibasam panari honommu sehingga matutuali Tuhan marhite panuturion ni todim boy hami makalason majakon sudia kana masa na hubulusami songoko na majakon sudia kana masa na pariri satu namate di hausilang lama kokok jolma pardosa. Tuhan nami syuat to mahatami. Asabuhi hami tutu madalani hari-hari ni ngulu nami di bagasan ketedangan jaladausian roha biar. Tuhan mau pasahat kami perdalanan di ngulu nami saluhuna.
patiur roha nami. Patugu haporsion nami. Asima roham. Dosa pangalasyon nami petotong doho pasahat nami. Sesa may salpuhom may. Asa tamahami di julum. Mariti Jesus Kristus jalo matangi ang ele-ele nami. Amin. Mari dehita 22 ayat sada dohot dudukna huhut pasahat hiliata. Mahita martangiang tangiang alia manami. Alia manami na di banogijang. Sai penobadi maguarmu. Saya maharajamu. Saya sampai lumina roham di bawah Tuhan bersama. Dan Tuhan sedang menolong siapa. Saya sama panisama. Hidup saya dalam dosa Tuhan. Anak tadi untuk amjan. Allah siapa. Anak maharaja. Amin. Sai didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot kolong di rohan debata ama dot parsauran itu di parbadia ma hamusa luhutna. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati.